phaimani, karon kok saya hinwi tongmani, tai tongwi maliya. Kisa kisa leaders rok je looter, leader se tabuk looter wngjak rok, loot wngjak. Borokni bagwi nai kisa kok phirokna bagwi phaimani. Tipra Motha ni jara BJP ba IPFT jara join khainai, borokni bagwi ang kisa kok sana bagwi live o khwna phaikha. Kisu din age bo dui tin jona khoroknwi khoroktham tam saka Tipra Motha party hamya, boni bagwi borok TSP as a Tipraland sana bagwi borok TSP wngkha. TSP hwnwi je mangni gosinai, borokni character ar borokni tongmung joto ang sio, ang saimano. Jemon khoroksa Sridam Babu, tai khoroksa Dinesh Debbarma. Sridam Debbarma Amtoli Gulagati, ekeba sini Pegojola Jonmonogor, Takarjola o emon khe Congress ni amolo Tipra Motha se chengya kho, emon khe group vision, group bus, bo hai leaders Tipra Motha kwrwi phano sini kunu wngya. Dinesh to, kaka Dinesh, Dinesh Debbarma to aphuru Tipra Motha khaiphuru bo to udao kwmajak, bo Delhi thangwi da, Delhi da bo thangwi tongwi. Thik todrup Tipra Motha sorkaro phaimani pore khe Dinesh Debbarmani image phaikha. Aphuru Dinesh Debbarmani image nukjakha. Tini Sridam Debbarma dui tin jona Tipra Motha tongphuru phano dui tin jona borok twinai khub ekta je group bus khaikha. Je thangsano swbaina naikha, abo maliya. Bo bubagrano ekta threat rwui nai, Tipra Mothano bais khaiwi swbainai ADC vote ni age, aboni sai haino hai tabuk Bidhan Sabha ni age Tipra Mothano onek planning tongmani bo Tipra Mothano swbainani. Abo chwng kaham khe saimano tini Tiprasa bai Tiprasa chwng omo kok sanani, kok sajaknaiya, hai phano tongmaliya, borok TSP koi number neta ang saimaya, TSP ni neta sabo ang sibo siniya kho, Tipra State Party bwswk twi popularity wngkha, agi bo ang nukya kho, tamo khe all looter mangnwi Sridam Babu bai Dinesh Babu, borok to leader ebong looter hwno, expire looter hwno, borok already expire wngkha. Borok already tabuk Gaya Kashi Brindabono sogwijak. Abo hai expire wngjak leader rok tini BJP ni kisuta dalalgiri khainai, rang puisa kamai khainani bagwi haini hai 1967 ni simi jeta 86 ni, 86 porjonto, boni pore 93 porjonto je dalalgiri khailaimani, sei Tiprasa sei pala no pala tubui tabuk dalalgiri khainani sei plan tabuk chalogwi tongo. Mo Sridam je looter je Sridam song expire wngjak, expire se bubono hwnba bithi je bithi kwrwi da, bono o mas ni pore, 6 mas ni pore je bithi je date paio, abono khe expire. Borok khe totally expire medicine, borokno leader ya, borokni hwnkha khe looter, bono khe looter hwno. Sei looter rok se tini BJP ni dalalgiri khainai, puisa kamai khaina bagwi bubagrano threat rwi tongphai. Tipra Motha, Tipra Mothani first party office tangnai ang, Tipra Motha no chwng Tipra Motha no bohut thwi rwinai, bohut kosto khainai chainai Tipra Motha no songchamani, Tipra Motha no chwng swbaina rwglak, aro BJP ni kunu baber khomota kwrwi Tipra Motha no 2024, 2026, 2028 bo Tipra Motha tongnai, omo challenge. Boni bagwi kisuta Tiprasa dalalgiri BJP ni kobo bati bokjaknai, BJP rok je bati bokya da, a bati bokjaknai somostono motom sunai looter Sridam bai Dinesh norok kwmai thangphano o hani norok o sini, sorry, o mothari kwmai thangphano norok hai leader kwmai thangphano kunu sini aijai kwrwi, because norok wngkha expire wngjak, bithi kwcham hai norok wngjak. Norokni mwkhang bo bithi kwcham khe botol hwnkhe tobo, botol, bithi kwcham ni botol hwnkhe tobo hasa hamo, bithi simi se bisingo hamya. Norok hwnkhe botol ni a bithi ni sai phano mwkhang poino norokni looter tai expire mwkhang hai thangkha. Norok aro TSP gosinai, buini sobokso kwchamo, buini pukhiri kwchamo, bo aro ongkhorwi mui eko a kana thang phano norokni mwkhangno bui sai mankha, norok expire, norokni mwkhang hoisajak, norok tei bui bisa chaliya, norok bubagrano BJP rang nawi jephano Tipra Mothano norok swbaina nagi, Tipra Mothano norok swbai maya, norok se bubak dophani swraimung nangwi norok se thwiyano, norok tei masa sugar manjak, tei masa khe mwkhang robonjak, norok tei bisi expire wngjak, side ni upor laijak, norok tei choliliya, puisa kwcham hai 10 puisa hai, khoksa masa puisa hai norok tei majra choliliya, norok hai leader je phano salo 200 bar press meet khai tong phano, ang je kunu channel rogo sao, borokni news no ta rwdi, ar je nainai rok bo mokol aswk mokol mokol phiyogwi naisingna nangya, Sridam Debbarma je puisa kwcham tai Dinesh Debbarma ni puisa kwcham ni basono tai norok press meet ta khna di. Aswk no kok thangsa khe tongdi, bwskang no sini lorai 2024 o chwng bwskangni BJP government tai IPFT government jodi sini manthaino jodi riya khe BJP and IPFT wait and watch, the result will come 2024. Thank you, belai ni hambai, jotono kaham kwrwng khe tongdi, yang yang thang yawi, bulai tok lang yawi, jotono janja nogo tongdi, bihik bwsa, buma bupha songwi joto kaham kwrwng khe tongdi, aswkno jotono hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa.